TTA DCO CA implement khlaijak ya phano general area o implement khaijak phano TTA DCO effect nai amo sung nuglang ya phano jini next generation no ruknai tumung no ADC no states nambai manya hingke nijini nokok sikok hapuru kebno tana singdi nini nokni sikok rukna bagai kebo phaigla nung no maruknai abuni bagai all time political party no simi naita tongdi haina hailam sago khapni taukte buksong Kothoma Bizab channel o haste o je kunu problem creating ke bobagra simide message inani responsibility ground level to national level kok sanani bobagra ni simida responsibility samaya kok amo haipono masasinai amo haibatang thum bobagra motai sai thangka ngkeba Tripura motha party kumai thangan ble amo hainke bo parao tikirei berani ni parao meeting khainani sa khaimeno subanani amo rogno suduno bobagra dagi akha khlaijagya hingkai dagina nangu hingkai boro neta hni himlai tong rangkhaile salani rungble kahamkhai kuna kuni lama phaima hingke monok sibai usapkhai karan keri jagao solarina bagai rang hokpai marok monok sibai usapkhai boro rogno kai sai tongkha pis lama phaina hingke 42 50 km phano ungna nangu I choling lama ungna hingke 30 km phano ungna nangu hayake phase phaya rokhnai phiaba manai borok ge manai tongkha yakamsa noklani sorgo thangna hingke 1 minute ni lama ono I choling amo hai hingke bahai keng laine apni takte buso buto ni jaite kuchi simiria blina amo hai manche changing hingke kuno dino phano develop manya ganang sitebo ganang no thangana phiaba ri rok hingke bismara gai basai mangla khapni takte buksong topic gabono teya haipono kisama samane se phaji tabuk main topic ko thangai Tripura no pula state dingna ni thangai tongo CAA ni implement khlaijakna thangtani o Tripura motha bai TSF ni oppose bai TTA DCO CAA implement khaya nei central government bai sajaka phiaba Tripura ni geographic map of general tei TTA DC bebak no kubuljak aboni bagai CAA general area o implement phano abo ADCO bo effect klainai te ADC phataro tongnai 36 Tripura sa village ni sakao to klainai no klainai tewaisa hani hai sapiro Tripura no pula state ngani thangai tongo CAA implement haijak thaniwo aro satai klayo bobagrasi saklai ri phano tabuk alliance partner rangmani bagai Tripura mo thabo CAA no sajagia phano mungsa saraglia amono kubiko tabuko khase family henke amo hai Tripura no jotoni se CAA bino kasuna bagai haklat buli pojonto chalaikha amoni ulo CAA ngi thanga citizenship amendment act amo kaisa hasini record tongo jotono saimano sumung khatabu tangai kham hamia bubakarano kare poroksa pano samani nuklia omong kha joto Tripura sa lukrumni sungmu hatei do pano hamjaknai neta rok biang kumai thangbakya tabu khimke siring ke asuklai tonglaikha kebo kuno saimanlia CAA bino oppose khanya se nangnai haya kai sing komori si thangnai hunei siri khoglai bason relaimani tabu khai kahambo salia hamebo salia biang kuma khanro local busango citizenship rena nai tongkha ADC bisingo tokha kosumrok habui tongphaikya tamo joto de bukhugo kaphai mutub jagai thangbakya omo ani saisungni sumungya joto Tripura sa lukrumni sungmung khabone ta ute buksong chini Tripura sa dofa joto phatar hate kubune haste rogo tongnai rok nokhe buini hawo identity manya buibai satok pitok khlaijagi tongmani sai phaiji sini hawo norokni bagai tong thai buksa tongo nei bubagra live phai salsa saka haipono se kebono phayurok nei khanaya tabuk sukjora ayang tongma kosumni busarok ke salburum burum inbai bijage winno burum burum phapaima thagya abuni bagai political leader rokno simi depend khai tong lapri khaboni ta hukte buksong sini ADC area no simi phano bahai ke safeguard khlainani kisa wan subaidi political leader neta phayo thango kok simi riwo kok narangnai kri vote dangla puru simi dofa mudu mano vote paike kumai thango dofa khaboni ta hukte buksong ang kuno patin target nawi kok samani kokya koroksa Tripura sangai ane opinion no share khaimani kokse norule tam wan sugno ni opinion no bo share ani tapuk de comment khai sadi jotono hambai